Ok, nyob zoo, no yog lub nroog Noom Hej. Hnub no vas thib 8 lub 2 hlis ntuj xyoo 2017 na. No yog lub nroog Noom Hej, thawj zaug uas tau tuaj pom lub nroog Noom Hej. Zoo nkauj kawg. Qhov uas tuaj txog lub nroog Noom Hej no kuj tsis yog hais tias uas tuaj ua si thiab, tab sis mas vim yog tuaj hauj lwm thiab ho tuaj noj tus phooj ywg tshoob thiab, kuj yog tuaj ua si thiab. Qhov peb noj tshoob ces yog sab pem no na, rov tim no, cov tsev dawb dawb tim na qhov peb noj tshoob na. Cov tsev dawb puag tim no, nag hmo peb noj tshoob no. Hauv npias ntau kawg sab kawg thiab nag hmo no. Txog ib ob moos peb mam, tsis txog, thaj tsam li 10 moos thiab ntawd peb rov qab mus tsev. Noj tus npawg rau tshoob. Noj tshoob tag ces hnub lawv twb mus tsev tag lawm, tshuav tus npawg peb tseem tsis tau mus. Peb tuaj deb kawg nkaus na, tuaj Phum Xab Vam tuaj caij tsheb cav tuaj xwb mas sab tiag tiag li. Tuaj peb plaub xuab moos tuaj txog nroog Noom Hej ces pob tw loog tag li, kev tuaj. Puag pem no na, tim cov roob uas pom cov av daj daj puag tim na, tuaj no ntxees puag sab tom tuaj lawm. Tuaj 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 ces mam los tshwm lub nroog Noom Hej tim no. Sab tiag tiag, tab sis mas kuj zoo siab thiab kuj txaus siab kawg nkaus tau tuaj txog ib zaug ntawm lub nroog Noom Hej no yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws thiab yog qhab lej ntawm xi vim tau tuaj pom lub nroog Noom Hej. Tej no nti nti lawm tab sis mas lawv lub nroog kuj loj tsawv tsawv thiab tab sis kuj tsis tshua loj ua li cas, tab sis kuj xis nyob kawg na. Xis nyob kawg nkaus li. Tau tuaj nyob no ntshe yuav tsis xav rov qab mus tsev thiab na. Tim no lawv lub pas Noom Hej. Pob, tej kev tim no yog uas kev pob nram no tej roob dub nciab puag tim tej tim. Kab noog quaj zom zaws xwb na. Tej zaum hnub no peb yuav rov qab mus tsev thiab na. Mas npais nej na, lub nroog Noom Hej nco nej kawg nkaus li.